Fruts, al è rivât Siôr Timp! A son rivadis lis bielis zornadis. Al è rivât il soreli, ma jo o soi un tic avilît. O ai sbusade une ruede de mê biciclete, sì. Che la gome e sedi sclopade pal soreli masse fuart? No, nol pues jessi. Nol è inmò dut chel cjalt. O ai di comedâle biel svelt, ma no soi bon di fâlu di bessôl, e Daria e Chiara no mi judin. Cun cheste biele zornade o ai voie di pedalâ tra i cjamps, sot dai arbui, sui prâts, par cjapâ i prins rais e bronzeâmi un pôc. Ma par intant o soi rivât fin ca par puartâus un enigme di risolvi. Sêso pronts? Fâs un pas a drete e po une gjeromete, tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Al à tancj rais, ma no je une ruede. Ce isal? Il soreli, ve? Veviso induvinât? Brâfs! Intant jo o voi indevant cui lavôrs. Maman! Daria! Chiara!